Mr. Fionntán De Brún, tá in seo am Feirste áte rugú agus tógu mé, agus bíonn an mBéal scéal a Buíochas le Jiggy dearú na seaiteanna be iiritas na Samhna. Ag bheomuid blaisú ag an éis de chud de chultúr agus de stair na háite. Seolinn! Cábhail muidir gáil. Tá muidir gáil an éis ag seomraí an tionál. So tá muid an seo an éis ag na seomraí tionál, agus seo an áit ar tharla tionál na griteoirí nó tionál na gláirseoirí an seaiteag nóchas a dá. Buíochas le Jiggy a bhí duine leis a cheol a scríú síos, a an duine a bhí leis na fháil scríú síos fháil na speisialta ní ar tháinig sé. A thar náthaigh an iiritas ní buail den cheol, bé tréan cheolann ag tréan speisialta, tréan scéalta. So tá muid an seonis ag ásta ní Europa. Seo na áite mé go leor an cheol. Nes bhí míchlú ar an ástan seo mar eall gur buamalú é irid sin uaireanta le linn na droblóidí. A Buíochas le Jiggy tá dearú le buamal a ben cheol a buamal ag an iiritas. So bhí an tuirtas a tarlú a lár na ceathrach, a tá go leor Gaeilge in áite héalas a chathair seo, a rós agah mar hampla go bhfuil ceathrú géalta an seo am Feirste. Bide go ratham sin sin an éis. Jimmy Gagola Báidín Fheilimí Báidín Jimmy Gagola Báidín Fheilimí Seo muid an éis sa cheathrú géalta. Tá chultúr an seo ar mo chúil, chultúr an gan mo fiad, tá choiste uire an seo, tá géalt go na bhálan, tá léarmór agriachtaí excellent seo, farbert Feirste agus a leis. Bhí an iiri sin agriachtaí Gaeilge agus scoil na Gaeilge sa cheanta seo gur tugadh ceathrú géalta deirí amíag an harfas an níteag nóidí. A tá seo an éis an chultúr agus dearhann go siad a deanú réad an iiritas cosan na méid. Steach linn agus dheomars cuppa cafaí. Rás na cáirí ára níos ba Feirste, rás go dtí táhailta leis an iiritas a bhain seo an sa chathair seo. Tásí me sé gála an iireachtas beidir sa bhíon gá bhíle. Me sin taon duine bhíon chláir na gamarta sé an am ón tuaisceart, agus bhí sé mar sin agus mé ceol faoi 8 agus bheith daoine gcónaí ra ó dhéobh bhfuil Gaeilge agah thuasan sin agus bhfuil ceol thuasan sin ní bhfuil ag an gcró le John. Mar sin sílim ghfuil sé táhaachta ghfuil muir bhfuil Feirste chathair ar an mappa ghfuil ceol an ghfuil Gaeilge an. Céad a bhartha bhuaire talán a gráasta. Tá sin na leat na Spáine thu. Idir nam rá. Idir mar rá. Idir nam rá. Agus is Spáine. Agus is Spáine. Tarú de Bhreníosa. Táfra Bhreníosa. Tarú de Bhreníosa sinna. So tá muid an seo an éis is sráid na scéthe agus ar náthaid tá mór fictar clúte ní cap an tear mar chúil. Tá ní cap an é an Gaeilge a chur an cin ar gáin na dearn duine bhí le fáda an lá. Agus caiim mar smúteú fásta ar rinne thug an 100 gig dífa rónan macaí uí agus fearr a bhí na chara íta ag an iiritas. Tá muid an seo fásta ítach gard an áit bhfuil cuman clú an áit, so tá clúir an áit seo mar eallar sin cumáid. An seo san níteag seascadí, tá na grúpa daoine ága le chéal agus dúirt siad grúsa go le bhfuilú géaltát an seo in íortha bhfuil Feirste. Rud a rinne siad ar bhóthar seo agus bhfuil muid a golar bhóthar seo an is. Tá go bhfuil tuirtas go bhfuil Feirste. Ó, gan áil sa bhí, tá sa deastíine agal a an ceart an tír. No, tá sa námdaí a mó Feirste seo a hebhar na tromlaí a bhíon agus
níl fád ag daoine teab ó Feirste clachtú ígur an teachtas an seo ní déag nóán seach nó mar sin feiceann méid rudaí atá tisamach daoine ógad rád acu is na teanga bhí acu agus seáil scoileacht agus seáil seo tá difar iomlanán ar fád agus tá sé go héideach go bréimne. So muid in go leor de stair agus de cultúr na ceithre seo eiceil. Tá muid in seán is tí muid madans chun na títhe táhairne clútí sa chathair. Ben tuirtas an seán is an deir seaachtainne be scoil na gealtarí bhúlaisteach an seo agus near dáte híala cumáid. Cibí áte méisih, bud ag sult as féile bhór na ngéal an seo a má Feirste coscúil. Dum do the dum dum dum, 3 8 dum do.